Ub ces wb yeej tsis tso nrog koj mus na. Tab sis yog ib tug ntxhais wb yuav tsum tso kom nrog koj mus. Koj yuav saib yuav xyuas, koj yuav pov hwm, nws thiaj yuav muaj koob muaj npe, nws thiaj yuav mus ua tau ib lub neej. Koj mus tsis txawj tsis ua hauj lwm los koj mam qhuab mam qhia. Koj mus yog hais tias nws tsis mloog koj hais, koj txhob tsim, kuv ua niam kuv nyob ntawm no, coj tuaj rau kuv hais. Tsis muaj txiv lawm, coj tuaj rau kuv hais. Yog kuv hais tsis tau kuv tus ntxhais mus tuav koj lub neej lawm, kuv mam tso cai rau koj mus yuav ib tug na mog. Kuv cia siab rau koj ib leeg. Kuv muab koj ua kuv txiv. Dab ntwg koj tsis phob kuv yuav pab koj, tab sis kuv toob kas ntxiv kuv muab koj ua kuv txiv, koj yuav tsum ntse ntsees rau ntawd, koj yuav tsum kheev kheev, koj yuav tsum hlub kom tau kuv niam peb. Koj paub tias kuv ntsia ntsoov koj xwb na. Kuv niam kuv txiv ua neej ntxhais nws yeej tsis yooj yim, yeej yuav muaj ib hnub yuav tawg rooj mus ua luag me nyuam.